Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir teknoloji tasarım projesiyle sizlerleyim. Temel tasarım elemanları için yapabileceğiniz harika bir proje. Aynı zamanda bunlar geri dönüşüm projelerinde kullanabilirsiniz. Çünkü bunların her biri birer poşet arkadaşlar. Şimdi biraz açıklamak istiyorum. Bakın burada temel tasarım elemanlarından renk kullanılmış arkadaşlar. Çizgi kullanılmış. Bakın her biri birer daire gibi düşünüp iç içe geçmiş çizgilerden oluşmuş ve biçim görüyorsunuz, her biri bir farklı biçimde dairenin büyüklü küçüklü daireler şeklinde dizilmiş ve form var. Formda dairelerin 3 boyutlu olacak şekilde, bakın, yükselti, eni, boyu olacak şekilde tasarladım arkadaşlar. Burada birkaç tane seçenek sundum arkadaşlar. Mesela siz rengi bu şekilde şöyle siyah beyaz tamamen tercih edebilirsiniz. Ya da büyüklü küçüklü tercih edebileceğiniz gibi sadece şuradakiler gibi küçük küçük de tercih edebilirsiniz. Ya da siyah ve şu şekildeki beyaz da tercih edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi boyutları aynı, hemen hemen yakın ama renk tonu olarak şu şekilde beyaz, işte başka bir renk sarı ben kullandım. Burada moru kullandım. Elinizde hangi poşet varsa ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da boyut eklemek için birkaç tane gördüğünüz gibi büyüklü ve küçüklü bir şekil oluşturdum arkadaşlar. Yani siz bu bir tabak, şöyle göstereyim altını, bakın. Bu da teknoloji tasarım dersi için yapılmış temel tasarım elemanları ve geri dönüşüm projesi için harika bir proje arkadaşlar. Umarım sizler de dener yaparsınız. Bakın şöyle detaylı göstereyim. Dilerseniz bu güzel projenin yapılışına başlayabiliriz.